Dobrý deň, prosím vás, môžem vás spýtať jednu otázku? Jednu otázku! Ja sa chcem spýtať len, že odkedy ste sa stali sex symbolom všetkých dob, jak to vyzerá s ženáma? Stále sa to jebe? Sex symbol číslo 2. Kde si našiel tieto okuláre? Zvanivové. Superstar. Kde si ich našiel? Moje, ty, ja ti dám vanilové, neboj. To sú vanilové. Nenašiel si ich tu? Nie, to moje. Sú Dušanové, z Talianska. Vanilové. Taliansko robí Gigola. Hodí šíbe. Ale aj keď si ich našiel tu, tak sa to jeho. Nie, to je moje, to ti jebe do piče, to ti drbe. Zván kúpil, ty. Jaj? Dušan, zatancuj mi troška. Urob troška taneček. Jej. Poď. Dušan. Nejaká si lemra. Ty si taká mrcina, Dušan. Ej sa to tvoje okuláre. Čo? Tak? Čo ti je zle, no určite. Tá určite, no. Aj, určite, ja som si... Jak to je? Povedzte voľač na svoju obhajobu. Nie, Dušan, vráť mu ich. Dušan, Dušan, vráť mu okuláre. daj mu naspak Ja okuláre. sa ti kúpil záleku, ti hovorím. Našlo. Dušan, vráť mu ich. Matúšovi nevrátiš okuláre. Není ho. Vráť mu ich. A dopne sa, čo mi to sem robí za hlavy? Jev ju! Počkej, starý, to je. Čo ma dojebe? Chlapcovi nevrátiš okuláre. Jaké? To sa moje dopíšem, kúpil kurá, mám vrátať komu? Od koho si ich kúpil? On mi dobre cenil. No, on ich tu našlo, ojebal to dobre, ja som rád. Tam sedí, poď sem, okryš na mňa, tam sedí. Okrič na ňu! Okrič! Išiel Milan, Dušan. Milan išiel už domov. Ale on ich zabudol tam, Dušan. Koľko si tam za ne? Ja dobíš 100 korun, ja dám 100 korun Milan za to Koľko si tam za ne? 100 korun Milan. A nie, že Milan mi to predal. Daj mu, čo? Milan mi donesol, Ale dobre, akože ty si nevidí. Ja som vynovateľ, čo? Nevadí, Dušan, ja ti dám druhé. Ja mám špičkové tiež. Ja tu mám Nie, ja nie. Ale zatancuj. Milan, že ja seš okuláre. Koľko ja za nebo? 100 korun daj. Čo mu robíš? Je pankáča. Ty koň. Jebem sa na koň. Dude! Urobíme akciu! Ideme končil s tým. Ja ťa nekamerujem, Dušan. Ja ťa len fotím, do jedného magazínu. Magazín, až na magazín. Počkej, Jožku, tak nie si ešte. Doma cigaretu jednu. Ja mám, keby si chvíľočku zatancoval do Daj mi piči. cigaretu. Urob tanec. Daj mi keď cigaretu. No a na plac. Dobre, ale Cigaretu. chyc toto chyc. To podrž, hneď ti dám cigaretu, ale už sa rozbehaj. Už sa rozbehaj. Daj. Cigareta do piči, na? A ideš. A ideš. Ale už ideš. Čo je, nie? Kurva, než mi dojde karta do piči. Už to ide, no chumáš. No dávaj. Dávaj. Poď. Traktorina. To je ono. To je ono. Tak, jak sa patrí. Super, super. Poď, teraz ti ju zapálim. Čo ešte zapál? Kurva. Horíš. Nehoríš. Horí.